Pe-13-ken. Refren Masmur nomor 838. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. Kupuji Kam, o Tuhan, sabap enggo ikeliniNdu aku. La ipediatNdu imbang-imbangku megombang man bangku. IpulahiNdu aku i bas kuburen nari. IpegeluhNdu aku mulihi, amin gia aku enggo i bas dalan kempak kematen. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. Endekenlah puji-pujin man Tuhan, o kam kerina si patuh. Ingetlah perbahanen Tuhan si badia, katakenlah bujur man baNa. Nambeh atena kentisik ngenca, tapi kiniulinna tetap asa umur geluhta. Segedang berngi iluh mambur erdire-dire, tapi terang kenca wari reh me keriahen. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. Begiken dingen mekuah min atendu. Sampati aku, o Tuhan. Kendelenku enggo isalihkenNdu jadi keriahen. Tuhan kap Dibatangku, asa lalap kukataken bujur kempak Kam. Tuhan enggo mulahi aku, janah ikelinina aku. Aleluya nomor 963. Aleluya, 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 aleluya. Singkelini kita Kristus Jesus, enggo naluken kuasa kematen, janah enggo nerangi geluhta arah Berita Si Meriah. Aleluya, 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 aleluya. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Tuhan kap ras kam janah ras tendindu. Ogen i bas Injil si Badia nari rikutken Markus. Kemulian man baNdu, o Tuhan. Lawes ka Jesus ngepari dano e, kenca seh Ia i lepar, nterem jelma engkeliweti Ia. Sanga Jesus i tepi dano e denga, reh sekalak pengulu Rumah Pertoton, gelarna Jairus. Sanga idahna Jesus minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek, reh min Kam. Tamaken tanNdu ku babohna, gelah ola ia mate tapi gelah malem min." E maka lawes Jesus ras Jairus nterem jelma ngikutken Ia, janah siasak-asaken deheri Jesus. I bas jelma si nterem lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna belding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia, enggo keri pe duitna, amin bage pe la lit terakapna. Tapi reh kelekna lalap. Berita kerna Jesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e. Idadapna uis Jesus i pudi nari. Sebab nina i bas ukurna, "Uisnalah gia kudadap, tentu malem penakitku." Kenca idadapna uis Jesus, minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Jesus maka lit kuasa ndarat i bas ia nari. E maka itulihkenna kempak jelma si nterem, janah nungkun nina, "Ise ndadap uisku?" Erjabap ajar-ajarNa, "Me idahndu kuga teremna jelma si asak-asaken ndeher Kam. Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Jesus sekelewetna ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai, sebab ietehna diberu ndai kai si enggo jadi man bana. E maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Jesus, isembahna terus ku nahena. Janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Jesus man bana, "Malem penakitndu, perbahan tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo memulihken penakitndu." Sanga Jesus ngerana denga reh piga-piga kalak si erlegi i rumah Jairus nari, nina man Jairus, "Anakndu ndai enggo mate, man kai nari ngelatihi guru ena?" Tapi la jadi soal man Jesus kai si ikataken kalak ndai. Nina man pengulu rumah pertoton, "Ola kam mbiar, tek sajalah." Jenari ise pe lanai ibere Jesus ikut selain Petrus, Jakup ras seninana Johanes. Tupung seh ia rumah Jairus, idapetina Jesus lit gejek-gejek i je, janah ibegina sora tangis ras serko. Kenca Jesus seh i rumah, nina man kalak ndai, "Engkai maka kam kerina serko ras tangis? Anak enda labo mate, tapi tunduh saja nge ia." Itaui kalak ndai Jesus, kenca bage isuruh Jesus kalak si nterem ndarat. E maka idilo Jesus bapa ras nande anak ndai bage pe ajar-ajarNa si telu kalak ku bas kamar anak e. E maka ijemak Jesus tan anak ndai, ikatakenNa man bana nina, "Talita kumi," ertina, "O beru, Kukataken man bandu, kekeken." Minter keke anak ndai janah erdalan pe ia, sebab umurna enggo 12 tahun. Ngidah kejadian e sengget kalak kerina, tapi ipedahi Jesus gelah ola iturikenna man ise pe. Jenari nina Jesus bere man ia. Kata Tuhan. Pujin man baNdu, o Kristus. 13 wari mingguna si genduari, e me kap wari Minggu Semal. Dibatanta e me kap kegeluhen si pegeluhken. Bagenda nina lit cakap dah kap. Mejile labo kap arus mentar, tapi arus diberu, nina, janah singuda-nguda. Lebihen kasangken si ndai, mejile arus nggeluh. Adi mate, labo pernah mejile ntah meparas. Gia rusur kal sibegi cakap kalak sanga ndahi kalak si mate-mate, "Ih, nen min ayona nak we, mejile kal ayona ri, tempa-tempa cirem, janah tempa-tempa medem saja ngenca ia," nina. Maka si pemena kal gelah tuhu-tuhu kalak mejile, ia arus nggeluh. Kegeluhen e mejile kap. Kegeluhen e me kap Dibata jine si lalap pegeluhken. Tapi megati kal janah buen kalak nungkun, Engkai maka melala si la mehuli, si jahat, dingen pembunuhen, adi tuhu-tuhu kin si Mada Kuasa Dibata, janah lalap pegeluhken? Dibata la pernah nepa kematen, janah sitik kal pe labo meriah ukur Dibata natap-natap kalak si ncedai kegeluhen. Si nitepa Dibata e me kap kegeluhen, janah lalap iarak-arakna, itemanina, gelahna kegeluhen e lalap mejilai dingen sehat. Tapi ninta ka nge mungkin tole nari nungkun, uga maka nterem kal kalak si erkiniteken sakit, dingen inanamina kiniseran ipekpeki, janah ngenanami kematen si la bagi kalak. Ogen si pemena sada wari enda cuba mereken alasen nina bagenda. Perbahan segat ate setan nge enda maka terjadi si bage. Perbahan lit sura-sura setan si la mehuli, maka kematen bengket ku doni enda. Janah kalak si ikut i bas rarasen setan enda lalap kidaram kematen e. Bapa, nande, turang ras senina. Dibata e me kap kegeluhen si lalap mpegeluhken. I bas Berita Si Meriah bas sada wari enda ituriken kerna dua kejadin Yesus mpepalem kalak sakit. Kejadin si pemena e me kap ituriken kerna keleng ate sekalak perbapan nandangi anakna si sangana mekelek kal pinakitna nandangi matena. Si peduaken e me kerna lanai lit pengarapen sekalak si nguda-nguda si enggo keri kerinana guna nambari pinakitna. Janah i bas si bagenda rupana lanai lit sitik pe pengarapenna, reh ia ku Jesus gelah ipepalem. Duana turi-turin kerna kemalemen enda mpetangkas maka perlu kal tuhu-tuhu kiniteken si paguh. Si Jairus ndai e me kap sekalak pejabat penting i bas sinagoga, guna anakna si sangana sakit mekelek enda ipindona Jesus gelah min ipepalemna anakna enda. Maka minter berkat Jesus ras ia. Tapi i bas perdalinen reh sekalak si nguda-nguda si enggo ndekah kal sakit pendarahen, erdareh-dareh lalap ertahun-tahun. Maka icikepna Jesus i pudi nari, janah rempet malem. Maka nungkun Jesus, "Ise si njemak Aku?" nina. Sungkun Jesus enda i bas keteremen bagena, maka mamanglah ate ajar-ajarNa. Igejapken Jesus lit ndarat gegeh bas Ia nari guna pepalem kalak sakit enda. Situhuna kal, si nguda-nguda enda banci sip saja ia. Tapi begina penungkunen Jesus, mis deherina Jesus janah ngakuken bana ia, "Aku kap ndai si njemak Kam, Jesus." Maka i bas ia ercakap bagenda ndeher, ibahan Jesus si nguda-nguda enda jadi contoh model kiniteken si tuhu. Janah banci kira-kira sibayangken uga pusuh si Jairus nandangi Jesus, anak enggo nandangi mate, enda ka lebe ipepalem. Janah i bas paksa si e ka pe reh ka temanna ngatakenca, anakndu enggo mate, lanai pedah susahindu guru e nina. Ma banci nge enda banci sibayangken uga kitikna ukur Jairus. Tapi Jesusta Mesias sitik kal pe la terganggu salu berita-berita si enda kerina. Maka teruskenna dingen pegegehina ka pe kiniteken Jairus, "Eta, ku rumahndu." Seh kenca i rumahna, kalak enggo tangis tuhu-tuhu perban anakna enda enggo mate. Tapi bage pe, bengket Jesus ku kamarna, icikepna tan si nguda-nguda enda, janah nina, "Kekelah!" Janah tuhu keke anak enda. Kiniteken si Jairus nandangi Jesus sitik kal pe la tersia. Anakna nggeluh mulihi. Nande bapa turang ras senina. Kiniteken ngonjar subuk si nguda-nguda enda bage pe Jairus guna reh ndahi Jesus, i tupung paksa ia tuhu-tuhu perlu nandangi Jesus. Tapi kenca ipepalemna subuk si nguda-nguda enda bage pe anak Jairus, ilarangna kalak ula kataken man ise pe kerna mujijat enda nina. Engkai maka ndia ilarang Jesus? Enda kerina melala terbegi i bas Injil Markus. Engkai perbahan ersura Jesus gelah tep-tep kalak min nandai dingen ngalami ise kin Jesus si tuhuna, labo erkiteken cerita ntah turi-turin kalak si deban. Maka kita pe itenahken Jesus, idilo Jesus guna ngenanami, ngalami dingen nandai Jesus erkiteken perjumpanta langsung ras Jesus si tuhuna. Labo erkiteken cakap kalak. Jesus, Mesias, Anak Dibata si pegeluhken enda labo cakap saja ngenca, ntah pe rumusen-rumusen kiniteken si tuhu-tuhu hebat, labo. Jesusta Mesias si tuhu-tuhu mpepalem dingen mpegeluhken. Dibata Bapa kegeluhen kap si lalap mpegeluhken. Kerinana kinidibatan Dibata Bapa ringan i bas diri Jesus jine Anak Dibata. Lit kalak ngatakenca, "Aku enggo kap erkiniteken ndekah, tapi engkai maka sakit-sakit denga janah kerina masalahku la erkedungen?" nina. Guna si enda mari sipekusur-kusur i bas pusuhta cakap si enda. Nina, "Enggo kuban kopi, tapi lalap denga aku munduk-unduk. Ih, kepeken lupa, lenga kepeken kuinem kopi ndai." Maka bapa nande turang ras senina, kiniteken enda arus jadi isi dingen pengonjar kita i bas kerina perbahanen kegeluhenta. Kam kerina, bapa nande turang ras senina, ipasu-pasu Dibata si la ersibar kuasaNa, Bapa, ras Anak, ras Kesah Si Badia. Amin.